Kuv ua siab ua poj nraug lawm kuv tus qub Hmoob. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus dua thiab. Es nyob rau lub sij hawm hnub no los yog hmo no, es kuv yuav muab lub sij hawm no los mus tham ib zaj me sab xyum neej neeg uas txuas ntu ib, es kuv hnub ib kuv muab tham coj los tso tseg ntawd dua. Es ntu no nws ces yog ntu ob, es nej coj los mloog no los leej twg thiaj li hais tias nyuam qhuav los mloog tshiab no ces ho mus mloog ntu ib thiab nej thiaj li paub tias yog ntu no yog piav li cas los ntawm ntu ib ntawd. Es cia kuv muab pib xws li nram qab no. Suav txij li thaum uas kuv mus yuav Yaj Koob lawm, Yaj Ko, kuv hnov ntsoov koj lub me moo hais tias koj niaj hnub tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv, mas koj nco nco kuv kawg nkaus li. Koj yeej quaj niaj hnub kho siab zim rau txhua txhia txoj me kev. Tuaj txog ntawm peb thaum twg ces koj yeej quaj dag lias kuv niam hais tias, Phauj, yog vim li cas ua cas Nkauj Xwb ho tsis nyob tos kuv? Es neb ho tsis pab cheem Nkauj Xwb thiab? Qhov tseeb lawm tiag tiag, Yaj Ko, koj yeej paub ntsoov hais tias kuv hlub koj npaum li cas. Tiam sis mas tsis yog daim ntaub thiab daim ntawv yeej los tsis raug, es thiaj li ua rau koj wb kev plees nkauj nraug nim plam li plhuav, tu li ncua wb txoj me kev sib hlub. Es wb niam tau muab lo lus lub ncauj coj los mus tham, niam muab coj los tso ua lub me chaw khuam siab ib nyuag ntus. Es Yaj Ko, koj txhob quaj quaj lawm mog. Txawm koj yuav qhuab npaum li cas los kuv yuav tsis rov qab los lawm. Vim hais tias luag tej piv txoj lus hais tias yog mus ua lub neej lawm ces tsis xav rov qab los mus ua lub neej view tshiab. Txawm hais tias kuv rov qab los ua poj nraug los xyov koj puas yuav hlub kuv li thaum wb tseem ua nkauj ua nraug. Es koj niam piav lus seev qas yeev rau kuv hais tias, Nkauj Xwb, tiam no kuv yuav tau hlub koj ib leeg xwb. Tiam sis ntawd nws tsuas yog ib txoj kev ua yeeb yam ntawm koj thiab kuv wb yav tag dhau los xwb os mog. Kuv yeej tau cog lus li ntawd rau koj lawm hais tias kuv yuav mus ua kuv lub neej kom zoo. Tiam sis mas kuv los ua kuv lub neej tau rau xya lub xyoo tom qab no uas twb yog xyoo 1999 yuav nce rau xyoo 2000 ntawd, ces xyov ua cas kuv lub me neej niam tawg cuab tawg yim tag, kuv tus txiv wb nim tsis txawj los mus ua lub neej, es nim ua rau kuv lub neej niam puas tag. Kuv lub neej, kuv tus txij nkawm uas yog Yaj Koob wb muaj tag nrho yog rau tug me nyuam. Kuv muaj yog peb tug ntxhais peb tug tub. Cov tub uas yog cov hlob, cov ntxhais no ces yog cov yau. Thaum wb lub neej tawg cuab tawg yim ntawd, kuv tus tub hlob twb muaj hnub nyoog li ntawm 18 lub xyoo lawm, ho kuv tus me ntxhais ntxawm nws ces twb muaj hnub nyoog 8 lub xyoo lawm thiab. Yog li ntawd, ntawm kuv tus me ntxhais ntxawm no ces cia muab nrog kuv, ho kuv ob tug me ntxhais uas yog ob tug hlob no ces mus nrog nws leej txiv. ho muab ob tug tub los mus nrog kuv thiab, es ho muab kuv tus tub hlob no ces mus nrog Yaj Koos. Es nim no kuv lub neej ces niam tawg cuab tawg yim tag. Tiag tiag kuv yeej tsis xav nrog kuv tus txiv, tiam sis mas kuv tus txiv niaj hnub mus lob dej lob cawv haus cawv haus npias, quav yeeb quav tshuaj rau ub rau no. Nws niam suav hnub suav hmo ua phem zuj zus rau kuv xwb. Ces txog thaum kawg kuv thiab kuv tus txiv wb thiaj li muab sib hais mus txog rau ntawm cov kwv tij, ces kwv tij muab coj los hais ua ib zaug los cov kwv tij yeej muab wb coj los mus kho tag. Tiam sis mas kuv tus txiv yeej tsis mloog hais li, ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, ces nws rov qab mus haus yeeb haus tshuaj dua thiab. Ces kuv thiaj li rov qab coj mus rau cov kwv tij hais dua. Tiam sis cov kwv tij uas yog Yaj Kos cov kwv cov tij ces yeej hais tsis tau Yaj Kos lawm. Ces cov kwv cov tij thiaj hais tias, nyob li ntawm kuv lawm xwb seb kuv yuav ua li cas. Ces kuv thiaj li teb rau Yaj Kos cov kwv cov tij hais tias, yog zoo li no lawm ces cia kom hais cov kwv cov tij es peb mus coj Yaj Kos wb mus hais nyob rau nram tsoom fwv es seb Yaj Kos puas hloov rov qab los ua zoo. Yog li ntawd cov kwv cov tij lawv thiaj pom zoo ua li kuv hais. Thaum no thiaj li coj Yaj Kos mus hais rau nram tsoom fwv. Thaum peb mus txog rau nram tsoom fwv, ces lawv cia li phua lub txim hais tias, seb ua li ntawm kuv tus ua niam kuv ho xav li cas xwb. Yog hais tias kuv yeej yuav tsis tau Yaj Kos lawm, Yaj Kos los nws yuav tsis los tig ua zoo, twb hais ob peb zaug li no lawm, Yaj Kos yeej tsis tig los ua zoo lawm ces seb ntawm kuv tus ua niam xwb. Yog hais tias kuv ho ntev tau no los kuv rov qab muab lub neej coj los sib kho es lam nyob. Ho yog hais tias kuv ntev tsis tau lawm no ces tsoom fwv yuav muab Yaj Kos wb coj los nias tes es cia nyias mus nyias. Tiam sis hais txog ntawm Yaj Kos no ces tsoom fwv yuav muab coj los rau lub txim uas yog yuav mus nkag nkuaj li ntawm 12 lub xyoos. Es yog Yaj Kos ho txiav tau tej kev no ua zoo lawm lauj no los tsoom fwv mam li tso Yaj Kos. Ho yog Yaj Kos yeej txiav tsis tau tiag tiag li no ces tsoom fwv yuav muab kaw kom tag sim neej. Ces kuv thiaj li hais tias, nyuaj nyuaj li thiab, ces puas chawj es cia wb muab lub neej tshem es cov me nyuam ces cia nrog kuv kom tag nrho no. Tab sis mas cov kwv tij lawv tsis pom zoo li hais. Cov kwv tij lawv thiaj li hais tias, yog hais tias yuav muab wb lub neej rhuav muab lub neej tshem no ces cov me nyuam lawv yuav tsis muab tag rau kuv, lawv tsuas muab peb tug rau kuv xwb. Ho peb tug no ces txawm Yaj Kos tsis los saib xyuas tsis tu cov me nyuam, lawv yuav cia cov me nyuam raws mus raws cov kwv cov tij. Es hnub qab nram lub ntsis yog hais tias Yaj Kos tig los ua zoo, Yaj Kos ho thim xav lawm no los Yaj Kos thiaj muaj chaw nyob. Cov me tub me nyuam twb loj loj lawm thiab, ces cia kuv peb tug me tub mus raws cov kwv cov tij, cov kwv cov tij mam li hlub. Thaum cov kwv cov tij lawv lam loo li no lawm, ces kuv thiaj li ua pom zoo li lawv hais thiab. Ces kuv thiaj li tau muab kuv lub me neej tshem lawm. Es txog thaum kawg Yaj Kos, kuv lub neej ces twb tawg cuab tawg yim tag. Es zaum no kuv twb tuaj nyob rau teb chaws Fab Kis. Kuv twb coj kuv peb tug me nyuam tuaj txog rau teb chaws Fab Kis no lawm. Ho ntawm kuv cov me, kuv peb tug me nyuam thiab kuv tus me tub hlob ces tseem nrog cov kwv cov tij uas yog nyob rau sab Thaib teb. Peb tseem niaj hnub sib nug mus, kuv cov me tub me nyuam puav leej tseem noj qab nyob zoo os yawg Kaus. Es qhia koj paub li ntawd, ntawm kuv lub neej zaum no kuv twb los laus lawm, es kuv yuav tsis xav mus npaj kuv lub neej lawm mog. Es tiam no kuv tsis paub tias xyov koj nyob rau qhov twg lawm, es xyov koj lub neej ho zoo li cas, es ho puas khuam ntab khuam ntuv tu sab tu saum li kuv os yawg Kaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias yawg Kaus koj lub neej yuav zoo, yuav xwm teb xwm chaw ib nqag nto ntuj ib plag nto ntsis, es koj yuav tsis nco ib tug neeg txom txom nyem uas koj tau los pib ib txoj kev nkauj kev nraug nrog nws zoo tib yam li kuv no lawm os yawg Kaus. Es tiam no ntxiv cia kuv lam los nyob ua poj nraug li no, es hnub twg yog hais tias kuv txoj sia tu lawm, ces hnub ntawd kuv mam li tsis nco koj lawm os yawg Kaus tus neeg kuv tshua. Es mus zoo koj nawb yawg Kaus, kuv vam thiab cia siab hais tias koj tseem noj qab nyob zoo li tus yawg Kaus puag thaum ub niaj hnub hais lus luag ntxhi rau kuv. Es nyob zoo koj mog.